Lemak, Kak. Lah kabur ni. Lemak, Kak. Tahan kerikil. Lemak, Kak. Dek, dak apo-apo kamu, Dek? Kamu nak lewat Sekayu dak? Idak, aku nak ke Linggau. Linggau, eh? Iyo. Ah, ya sudahlah, Kak, mencari lagi lah. Oke, yo. Lemak nian, Kak. Ah, sini. Siapa, Bang? Oi. Dari mano, kawan? Aku nak pergi ke Sekayu, Bang. Nak merantau. Ngapo? Katek, Bang, gawe gawe sano. Aku jugo nak ke sano, At. Ngapo, Bang? Tapi tanggal 6 dan 7 Maret kagek. Ado acara apo? Jadi, At, di Muba ni lagi banyak event. Salah sikoknyo kemaren dateng Rifat Sungkar ke sirkuit permanen Skyland, sirkuit yang pernah dipake di PON 2004 zaman Pak Alex Nurdin dulu, At. Mantap! Ai, nak ke Sekayu budak tu. Ai, nyusul, ai.